Good morning, bon dia. A la continuació dels vídeos descobrint parcs naturals d'Amèrica i alrededores. Aquí podem veure les catarates. Yeah, take a picture. We can see a typical woman from the region taking pictures. And we can see the cataracts. Today we have a beautiful noise. Jinan, say hello to the camera. Where we are? We are at Niagara Falls. And we can see the seagulls flying around. Whoa. Això és la Niagara Falls petiteta. I aquí va la gran. I ara arribem a la gran. Emma. Hola. Joan. Hello. Hello. No veus res perquè hi ha pis. No sé si s'aprecia algo a la càmera, ara ens començarem a mullar. That's awesome. I like it. Bueno, Judit Calàbria, Niagara